والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase saq julu sampun pelungguh tiang bicara bahwa berbicara pelungguh tiang niki ya hijrah secara hakikat. Berbicara ya pindah pemaran. Eleq diri pelungguh tiang niki araq pituq sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetep bareng kance pelungguh tiang niki. Bu care ya pindah, care ya hijrah, ndaq kebae ya aku saq pituq sifat niki. Tengiring tetep paran bahwa saq pituq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngibeang. Ye pun temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah Subhanahu wa Ta'ala suruq pelungguh tiang tulakang amanah. Mbe saq tekene amanah nike? Sifat saq pituq nike ojok saq ngibeang. Sai saq ngibeang? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ye saq pituq nike? Sampun tebicaraq leq malem Selase saq julu. Pertame, idup teniki. Ndaq bae yaq paran bahwa pelungguh tiang niki saq idup. Laguq teparan bahwa saq idepan pelungguh tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap pelungguh tiang inget bahwa saq idepan pelungguh tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh tiang yaq berpikir, yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq idepan pelungguh tiang niki. Syukur saq teidepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue adalah kemeleq saq araq eleq angen pelungguh tiang niki. Lamun bahase Arab nike adalah iradah, nggih. Kemeleq angen saq mele gaweq solah, angen saq mele joqang pembalaq, termasuk angen saq mele dateng ojok deriki. Ndeq tapaq pelungguh tiang piaqan diriq angen. Saq ican pelungguh tiang angen saq mele gaweq solah, joqang pembalaq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge setiap naraq angen temele gaweq solah, selalu pelungguh tiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican angen mele gaweq solah. Berzikirlah pelungguh tiang, ingetlah pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tiang ate angen mele gaweq pegawean-pegawean saq solah, saq ican pelungguh tiang ate angen mele joqang pegawean-pegawean saq lengi atau saq ndeq solah. Nah, kemudian saq ketelun adalah kudrat atau kekuatan atau kemampuan. Pelungguh tiang saq merase bedoe kekuatan dait kemampuan. Nah, ye mangkin yaq tekembalian bahwa saq ican pelungguh tiang kekuatan, saq ican pelungguh tetiang kemampuan, ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge setiep tepandang kekuatan dait kemampuan saq araq leq awak pelungguh tetiang niki, selalu pelungguh tetiang sadar, oh, saq ican kekuatan, saq ican kemampuan, saq ican ketenage, saq ican kebelung adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berzikirlah pelungguh tetiang. Ingetlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang kekuatan kance kemampuan nike. Kemudian ilmu, artin penaoq. Saq ican pelungguh tetiang penaoq atau ilmu nike pun ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait ilmu taun tebace kalimah la ilaha illallah, taun tebace astaghfirullah, taun tebace selawat Nabi, dait bacaan-bacaan dalem solat, mulai langan takbiratul ihram sampai salam. Saq ican pelungguh tetiang penaoq, saq ican pelungguh tetiang ilmu nike, ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ingetlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat pelungguh tetiang niki taoq napi pun juaq saq taoq nike. Sengaq ndeq mungkin yaq taoq napi pun juaq lamun ndeq tekican penaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian eleq diri pelungguh tetiang niki araq sifat tamaq saq nyate eleq kentok atau puing pelungguh tetiang niki. Merase pelungguh tetiang niki tao dedengah, laguq sebenar saq ican pelungguh tao dedengah niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, setiap pelungguh tetiang dedengah, napi pun saq pelungguh tetiang dengah, pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang tao dedengah. Jari, berzikirlah pelungguh tetiang niki terhadap napi pun saq pelungguh tetiang niki dengah. Alhamdulillah, tekican ketao dedengah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bergetarlah eleq ati pelungguh tetiang niki zikir Allah, Allah, Allah. Maraq nike masih. Saq selanjutne adalah sifat basar. Tekican pelungguh tetiang niki tao nyerioqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq idap pelungguh tetiang lah nyerioqan, laguq hakikat saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari setiap napi pun saq pelungguh tetiang serioqan, ingetlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang niki tao nyerioqan. Maka berzikirlah pelungguh tetiang niki, bergetarlah ati angen pelungguh tetiang niki, inget sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan. Napi pun yaq serioqan, karena sadar bahwa saq ican tao nyerioqan adalah Allah, maka bergetar eleq ati angen pelungguh tetiang niki zikir Allah, Allah, Allah. Sengaq Allah saq ican pelungguh tetiang niki tao nyerioqan. Maraq nike saq selanjutne adalah kalam, pengeraosan saq nyate eleq lisan atau eleq biwih pelungguh tetiang niki. Maraq idap pelungguh tetiang saq ngeraos. Laguq sebenar, saq ican pelungguh tetiang niki tao ngeraos ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge eleq saat biwih atau lisan pelungguh tetiang niki ngeraos, ati pelungguh tetiang niki berzikir. Inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican biwih niki tao ngeraos. Napi pun kebagusan-kebagusan, kesolahan-kesolahan saq raos isiq biwih niki, ati niki selalu yaq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican biwih niki tao ngeraos. Berzikir ati niki, Allah, Allah, Allah. Nah, maraq niki lah saq perlu pelungguh tetiang yaq terus-menerus yaq latih Setiap saat nabu saq pituq baruq nike mulai langan edep, kemudian kemeleq, kemudian kekuatan atau kemampuan, kemudian penaoq, terus pendengah, penyerioq, pengeraos, ie bekumpul leq sopoq taoq leq diri pelungguh tiang niki. Nah, saq taoq kumpul nikilah ie teparan aran nyawe. Nah, buq nyawe nikilah saq sebener-bener setui jati diri pelungguh tiang niki. Nah, sehingge praktek saq bilang jelo, napi pun saq pelungguh tiang iaq gaweq nike, ndaq sekali-kali pelungguh tiang iaq merase kuase mampu iaq gaweq pegawean nike. Contoh maraq entan saq zikir niki. Ndaq bae pelungguh tiang niki iaq merase kuase mampu iaq berzikir niki. Tetep diyakini, tetep iaq paran buq tao berzikir niki adalah atas rahmat Allah, atas pertolongan Allah saq nyateang leq nyawe pelungguh tiang niki. Sengaq lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao berzikir. Lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao kene astagfirullahalazim. Lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao amalan selawat Nabi. Nah, buq nyawe niki adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taoq nyateang sifat saq pituq baruq nike. Hayat, kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Ie taoq nyate leq nyawe pelungguh tiang niki. Buq ie hakikat saq beramal melalui awak pelungguh tiang niki. Nah, mangkin demen tuaq yakin, demen tuaq taoq bahwa saq beramal leq awak pelungguh tiang niki adalah nyawe pelungguh tiang niki. Buq nyawe niki adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq silaq sembel leq embe iaq endeng utak. Sengaq ndeq napaq pelungguh tiang beramal. Saq beramal adalah rahmat Allah saq berupe nyawe niki. Nah, lamun wangkaq angenan utak care beramal, ie wah teparan aran ikhlas. Berembe pun kelueq amal pelungguh tiang niki, lamun ndeq ikhlas, ndeq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq amal nike ibarat awak, ikhlas nike ibarat nyawe. Berembe pun kesolah awak, lamun ndeq araq nyawe, berarti awak nike ndeq tao bergerak. Berembe pun kebagus amal, kesolah amal, lamun ndeq ikhlas, amal nike ndeq bau iaq nyampe ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki napi pun iaq gaweq, baik nike iaq besedekah, baik nike iaq bace Al-Quran, baik nike iaq berzikir, tame ojok dalem. Sadari, yakini bahwa saq beramal nike adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupe nyawe. Saq araq leq diri pelungguh tiang niki, saq liputi pelungguh tiang niki, buq ie beramal nike. Sehingge ndeq sembel pelungguh tiang niki iaq angenan utak, sengaq ndeq napaq pelungguh tiang saq beramal. Nah, nikilah care napi bile pelungguh tiang niki iaq mele setiap pegawean-pegawean saq pelungguh tiang tetakdiran gaweq leq dunie niki, adin bau jari sangu bekel leq saat sekarat, adin bau jari sangu bekel leq kubur, adin bau jari sangu bekel to akhirat. Sengaq manik Allah, "Ma indakum yanfadu." Apapun lamun pelungguh tiang merase tao gaweq, yanfadu, iaq sede, iaq binase, arti ndeq bau jari bekel. "Wa ma indallahi baq." Napi pun lamun merasai rahmat Allah isiq tao gaweq pegawean-pegawean nike, ie saq ndeq sede, ie saq ndeq jaeq, ie saq bau jari sangu bekel leq waktu sekarat, bau jari sangu bekel leq kubur, bau jari sangu bekel leq akhirat. Nah, ie iaq lebih niki leq dalem saq berzikir niki, nggih. Tame ojok dalem, sadari, rasai, nikmati bahwa saq berzikir, saq beristighfar, saq berselawat Nabi nike adalah rahmat Allah saq liputi pelungguh tiang niki, saq berupe nyawe pelungguh tiang niki. Sengaq nyawe nike ie himpunan langan sifat saq pituq sesampun tiang sampeang baruq nike. Busan epiq sifat itu kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti maraq rue doang pelungguh tetiang niki saq beramal. Laguq hakikat saq pinaq pelungguh tetiang beramal nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye jari saq tokol leq pelungguh tetiang niki ampure maraq idap doang, ya. Maraq kaye bemontor. Demen wah idup bemontor nike, maraq idap pelungguh tetiang ngegas pun pelai montor nike, maraq idap pelungguh tetiang ngerem pun nendot montor nike. Coba mati montor nike pun tuan gas. Tin bau lampaq kan? Maraq nike mesti pelungguh tetiang niki. Lamun ndeq tebeng sifat saq pituq nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tegepan, ndeq tekican kemeleq, ndeq tekican kekuatan, ndeq tekican ilmu, ndeq tekican penengah, ndeq tekican penyerioq, ndeq tekican kemuniq, jauq leq kareng, tekepucuk, buq tiaq tetukaq doang maraq nike. Nah, jadi silaq terasai, tersadari, ternikmati rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupe nyawe saq liputi pelungguh tetiang niki. Nah, bu ie yaq terasai, sadari, nikmati leq dalem saq berzikir, leq dalem saq beristighfar maupun leq dalem saq berselawat ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maupun leq dalem tegawe amal-amal saq lainan maraq misal bersedekah, bace Al-Quran maupun solat saq lime waktu maupun solat sunah. Adeq tetep sadari, rasai, nikmati bahwa atas rahmat Allah, dengan pertolongan Allah saq berupe nyawe niki, pelungguh tetiang bau isiq tegawe pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki muzakarah leq malem samangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.